110 տարեկան ղարաբաղցի մեր այան, մեր ռավան։ Մեծ հարսը քուչուր հարսանն հետ հաւաքուալն մսլահաթն անում։ Տեսնան հու ինչ ասլական այուն իրա։ Մեծ հարսը ասում ա. Այուն աշխատանք ես տանը շատ արել, ղաշենք լասկինիկ, այան սեքսեքելել, այան ղաշենգելել, ու չիրե դավ լասկինիկ, մոխորվիկ տոկ։ Որ մինը պրծնում ա, մինը սկսե։ Որ մինը ծենը կտրում ա, մինը սկսե։ Հիմիկ հաջորդ օրն ա, ժողովուրդը հաւաքվել են, մեծ հարսն սկսում ա. Ես էլ չիզնը հետ խսուլա կանչում, հե այանե։ Աշկես բոլորս տարալ, հե այանե։ Վեր դու կրեցեր ոչ թա, քեզ նիկա զսպիս միջև էր տա թերննգե, հե այանե։ Քուչուր հարսը, աղջի, ծինդ կտրա մոխորվիս դու, էդ պենար վեր դու սոցեր։ Գիտեմ աս, հե այանե, ինչ մսլական քեզ, շոններ, էս եղանակա վրա պիտի դուշկամ, հե այանե։ Հարեւաններն սկսում. Դալի դուք թայց սալի դաչալի վագլամը։ Վեր քիլիս։ Սոփանը թող, թող, պոչեր առաջ գիլակալա։ Կասի սրխոյի կկենաս։ Լող պահալը բծծրա։ Դե մի եւաշիլիկ, մի նիրեք չոխտել ես եմ սլական, մերքինիս, ակուպերանական կոլենտակի նստած, բեղերը հրորած։ Կասի սևր դրալս ընտեղ, լող երեմ կարար, խիի կկենաս։ Աղջիկն ա, ծինրնետ կտրեցեք, իմ այացս համար պոշտալյոն չիլել։ Պենսիա սկացած գնա։ Տաքսին սիգնալը տամա, Բաքվից հարտնը կյամա։ Դեկոլտեն կեցած, տեսքը փոխած, լեզուն փոխած, կեսը ռուսերեն, կեսը հայերեն։ Վենոկը ձեռքը գցեց։ Бабуля, почему վաղուց չուք ինձ յայտնել։ Ключս տուալ եմ Երեւանէս, ելի добралась է, бабуля։ Մի կա ջուր տուէք, պողացս չուրացալա։ Վովկա, մատաղան, отойди от гроба։ Իրախին վերցրեք, հեռու տարեք։ Սիրոշկան, իրար второй смену։ Ասել ա, ես էլ եմ ուզում գամ տատիկին տես։ Ասել եմ, нет, тебе нельзя։